Domi, mabali namin. Anyan ti barangay. Adulat taray ti problema anasken nga si kasuoy. Mas daawak, Narigat nga itong tungkwa na iti trabaho. Tapakababalawan ka na iti kabarangayan. Masapol, Dom. Nang runa kat sikat ikayat ni tatang asumukat tukan kwa na no graduar at chairman. Nga raw. Hangam, awan samot ti maaramid nga eleksyon iti daytoy 2023. Amok pa yan ka nakwada. Nakasaritak ni kagawad Susan kat isot kunana. Nang runa iti daytoy masungad amayaw. Apay ka na. No naglunsamot ti daduma kakadwayaw. Oy, naglonday ti Rural Bank dito Santa Disgracia. Bale ti honorarium da ti collateral da. Salary loan. Iso day ti kunana. Kat agibus sa tilon nyo no December. Loan da. Tasan kami mat naglon kan tatang. Husto no ada eleksyon no Mayo, wano Oktubre kas kunada ide. Kasanupay dagiti lundar ng runa no naabak tay kagawad. Una niya. Isut nagkunana nga awan pay eleksyon iti barangay daytoy atawan 2023. Makamuda di na. Nasayaat mo't na awan pay barangay elections. Apay? Tapno kagawadak pay latta. Sa anak pay ngag-chairman. Anya? Makaturturo ka talaga. Itay pa yung makaturturo ka. Sininganak mo't ni Rosa. Ay, eridap ko malangan niti sapa. Diyak mo't lang mapagsusurot ang iti sursurat ko. No ipilit ko tagtrabaho. Barang nanayas ton na makariingak. Nangarona na damapidot kong idea. Iti palagtagtagainap ko. Ay, umayan na rin. Kasano na ito, Chairman? Nagadumot latta ti problema na ti barangay tayo. Wan ngagpaisaw. Wan ngagpaiso, Chairman. Kat ni kagawad buyong, talaga ang nagikatan. Mangala tayo ka di, iti kasukat na. Natural. Nagikat a kagawad. Masapol ang masukatan. No da may rekwindayo, ibagayaw. Narigat ya girekomenda, Chairman. Ang mga nito nagangay, nalalaing ton ngam na tao. Sinisikap pa'y alaing. Ay, dahi tangarot ti kitain tayo anaimbag. Gusto ti imbagam kagawad duming. Ang mga no saan lang analaing wino nasikap ti matumpungan tayo. No di pa'y subag kas kadampangan. Ang mga no kontrabida adi na mo tilawlawatan na. Nay. Ipasimudaag dagiti bagbagayo ti diyo panangayat ang mga alatayo iti kasukat ni kagawad buyong. Kas jelati bagbagami ngam saan na mo ta kayat asawan asan mi akayat, Chairman? Ay sus, da ka sa partaan dahi ta panagsusuyaan mo kagawad duming. Dahiti nga ron. Sakit samot ang makuna na ito kinaman naturog kan kinaman nagtagtagainip kang. Talaga kit day, kababalin mo dayta, kinaman naturog mo. Imbag, tadi nakaisagmak dayta at turog. Ay, saan mo ta? Makaringak mo ta dagos, no suspense ti tagtagay ka. Ay, kastaya, niyan. Ado nga minti saan na makariing, gapit ti kinaman naturog na kit. Anya.
Sumapol tayo iti kasukat ni Kagawad Buyong. Dapat kit di amukon amabalin amay rekomenda. Ang kita pay anaimbag narigatan. Ngam kastay kunak itayan. Kitain nyo day taad damat panagbuteng na iti Diyos. Narigatan no makatumpong tayo kit di agbalin mo't la problema tayo. Ay kanwan gayam, makipasit tayo matiti programa ti ili may papan iti pakuntis Cleanliness and Greens Barangay iti panagpista tayo inton Abril da ito yatawan 2023. Ay uun Chairman. Napintas no makipasit tayo dita. Tapno mailayon mo ti cleanliness dito'y barangay tayo. Siguro, Chairman, may mayat no iti pa'y barangay level nga muna. Uun mangtad tayo iti premyo. Tapno mapilitan amin abu marangay nga agmula kan aggarden. Kaskada mangpapintas iti arubayan na. Napintas da ita. Ket nasaysaya at manano aglaok ti mula. Masitas kenat nateng. Mayat, Chairman. Unique a beautification program. May ayo lang aruden dagiti matam kadagiti nagduduma asabsabong. At danto pa'y pakiranudam abungat nateng. Naiwara si umutla amin ang dagiti notice ti meeting, Misya. Wan, Chairman. Ngam ko. Saan Misya tinagan ko, Chairman? Salbag ni Ayat. Alawin, Miko no Miko. O kahit, anyati ko na dagiti winarasan niya. Dagiti daduma. Wan, kunada. Dagiti mat daduma. Kitaan danto ka no makaumay da. Nagloko dagitan. Kaya't da asawain, saan da makipartisipar iti proyektaw ino programa ti barangay? Makapasurunda nga rod, Chairman. Agasam, kunada pa'y nga awan matlakanot sir-sirbi da kita. Anya? Kasta ti kunada? Wan, Chairman. So, ada kayo latan nga opisyalis ti makaamoy ti dayta. Saan niyo kano idan nga iramraman? Langgong dagid dia. Di da panunutan na pakaidayawan da abu marangay tar aramidin tayo. Para kadakwada, kada tayo amin. Wan nga rod. Awan panunot da, Chairman. Sapay jak malapdan tagpungtot na daduma. Pagbasbasulan daytan. Ay, lakit di Araramidan nyo ti amin na pamuspusan tapno mapasaya ti barangay nga adumat ti pilusupo. Anya nga tati kasayatan nga aramidan. Tapno makipartisipar amin akabarangayan. Adamok a pamuspusan, Chairman. Isu ti pampanunutak nga isingasing kada kayo. Anya dayta, Misya. Istimi ko, makaulaw ka. Nakita kong ti pagkapsutan ti kaadwan na kabarangayan tayo. Anya ti pagkapsutan da, Miko. Misya. Agpaparti kayo iti baboy, kat agpapakan kayo. Taan niyo no di da umarak amin. Nya. Wan, Chairman. Ibagayo nga da na imas a merienda. No adayayabyo abayanihan. Sigurado nga adu ti umay. Ada puntos mo. Wen, mabalin aday ta na ima sa merienda ti makaayab kadakwada. Engem, salbag dakitan. Day talatan lamutin daw ino kabukaban dati adat panunot da. Day talat pagalistuan da. Naimbagnod danto matla umay makiminting, Dom. Amumutin ti ugali dagiti kaadwan na akabarangayan. No saan mo nga ibaga nga adda merienda ay pulos adda aya umay. Adala tamit Alawan, addan tulak ta umay.
Nakairwaman dan ti kaadda ti merienda. Normal, wano gagangayan da ita kaadda ti merienda. Iso na lang, ta depende man mo't lang ti merienda. Wen. Gusto ta ko nam. No biskwit la dita. Ay, awan mo manan Irwam kidding, awan da ita merienda, no, daangayan tayo a meeting. Kat sanda nga umay, makamudan to ni tibiyag da. Kat dagiti ngay pada yung opisyal. Manugot damot la amin ka dagiti plano yaw. Damat na iti oposisyon. Pakaragsakan da ti kumun kontra. Ang awan maaramidan da, ta majority matimayat. No apekit di nga adtapay la kontra Nasaya at matikunak ti amin nga ilunglungalong yo. One mo, ang talaga abaribar ti utak na gijay. May sapiret ang ipampanunutan ni tatang iti solusyon. Winman ngagpaiso. Anya nga ti aramidam, tapno awanan ti oposisyon. Pampanunutan, no kasano ang mabaliwan ti posisyon ti panunot da. Talaga nga minabaribar. Masapo lang maurnos. Anya nga ti nasayat nga aramidam, Tom? Assignment ko rin tabakid. Anya? Isot ko na ni tatang. Mang panunutak ka no, itinasayaat nga aramidin. Kasta? Isa tulungan nakman namang panunot. At ibagam do kanyak tinapanunot mo after 3.5 days. Anya? Dapat nga mingal daw tinted ni tatang kanyak apanawon kong agpanunot. Ado ti made, kunam kagawad kura? Wan, ay na makapasurun nga ron. Apay ka no? Saan da ka no amasango, taada trabaho da? Rason man ni kagawad ulmog dayta na. Gusto ka, Mang Doro. Dayjay oposisyon a kagawad, ti mangar-aron iti kinasadot dagiti kabaranggayan at tumulong iti pagimbagan ti aming. Talaga mat kagawad kura. Kaya't na nga main akalabanan to ni kagawad dumeng, inton sumaruno a panagbubutos para barangay. Isu nga agar aramid iti bukod na programa. Di mat umubra, mangriribuklaan. Husto ka. Anya nga tati aramidan tayo tapno agbaliw ti kapanunutan ni kagawad ulmog. Ay, awan ti amok ditan. Tikit di makunak wenno napaliiw ko. Talaga asulpeng dayjay akagawad ulmog. Nasaya at kit di ko mano adap pakadidigraan na. Saan tayo latan nga iramraman? Kastamot di ko nak. Iti kasla saan tayo makitkita? Saan tayo akasarsarita? Iti kasla bamban tilatan no may ijay barangay hall. Una niya, ipapantayon nga estatwa. Word. Imaginem laangan nga daka iti sango wenno masikiganti monumento ni Jose Rizal no kwa. Una niya, anya nga tati aramiden na. Ay, mayat. Padasen taman nga aramiden ti kasta. Tapno maamuan ta no anya ti aramiden na. Datayo matlangan nga asawa ti kagawad ti adda makikita dito barangay park. Kapilitan arusa, tano saan tayo mat nga ipakita ti suporta tayo kadagiti opisyal nga asawa tayo. At adda siguro nga awan ti umay tumulong nga sa bali a tao. Addan sa kano pa sorpresa ni tatang kadagiti tumultulong. Amuyo ka day no anya ti pa sorpresa na nanay. Ay saan? Tawan mo't nasasauna no anya dayta. Isu nga ore siya ka masurpresan tumay. Addan dagitay in order ni tesorera amula. Agmula tayo itan iti sabsabaw. Ay kasta ka di kagawad. Pangimulaan ka dagijay ngay. Iti masungad. Nanang, tumulong ak nga gimula ka dagijay masetas. Ay katun unaan yung dagadi agsabsabong. Ay wala nang. Intay jayan. Ay kagawad. Tumulong tayo nga agmulay jayan. Ay panawan da kayo pa'y dito'y nanasupeng. Sige. Ay,
Saklat tamot dito yan. Ureta damot na kiti babalasa nga kadwak dita. Nagpipintas na kitya masitas. Makapasalibukag. Ay, Misha, day tamanin. Awan gwapo abaro dito, ya pagpatsermingan. Excuse me, Nana Sofeng. Ah, Miko, saan na Misha? anya, Miko. Ay, apaya. Naglawag ang Misha tanagan mo, pinagbalin mo ay Miko. Wala na. Kani, kita man tapos turak. Nagtairak, saan ka de? Anya, ammi ko kuna ka. Ay, ang angawon ka lang. Tikunam kit de, napimpintas ka. No agpakababae ka. Este, no agarwat ka. Ite arwaatin ti babae, kunak kuma. Anya? Ay sus, nadadailan ti kinatair ko ha. Ay, saan ka matkid di mababalaw? No kasta tirik na? Angam ulitak, napintas ka, abalasang. Ado ti atiwam, no agpakababae ka. No way, Nana Sofeng. Ah, Tarik na, ti lalaki tiriknak. Kat agkrasyak iti napintas. Iti sexy. ay, laadakan ka, ngam ibagakan ka. No agbistida ka, mabalin ka makisalip ti beauty contest. Ha? Pudno ti bagbagak Misha. Uray padasam katagsarming ka. Kita ti langam, kalpasan na. Uno saan, mapan ka ti beauty parlor kat agpapintas ka. Baliwam talangam. Agparituki ka no kasapulan. Kita no di adot agrayo ken ka nagtataer ken baknang. Anya? Ala, padasam man kitday ti agsarmeng kat kita dagita legs mo. Lagi ta naglalapsat, alup-lup po, kas ka nagurgurong mo. Ay, agsarming ka mga main. Takita maaram na kanto nga ta, kat ti katairan alalaki di tinagbugsutan, no kaskasanaw. Anya? Ninana talaga. Asos, putam ti kunak Misha. Padasam, ti agbadoy ti badot babae. Tatak no di talyaw na kaamin na masabat mo. Ala ni Nana, tila ibagbaganan. Tay ko na kon ka matiritir ati ulo ti makasabat kan ka lalaki. Akin likod ton tay rupa na. Anya? Agpakababae ka man. Di ka agin tutumboy akasta. Naimbagtada ka dito'y barangay office, Manang Rosa. Umayak ko may jabalayo kat. Oh, apay Misha, aday bagam? Kwa? Napanak nag-shopping, idi kalman. Good. Anya nga, itiginatang mo. Kwa? Secret. Saan secret kan ka? At sikalat pang ibagaak. Aw? Anya day ta secret. Ibagam mo. Awan sa bali ang makangag. Gimatangak itibado a para babae. Ha? Ipadas ko kumakat sikat imang kita. Oo? Talaga? Agbabae ka? Ay, agpakababae ka? Padasak ah? Ay na, Misha. Ad-adan ang ma-inspire dagiti umay makibaybayanihan iti barangay park no makita dati pagbaliwam. Nga ta, Manang Rosa? Ay, pasigurado kan ka. Imbagam day ta ha? Alan, hinta ni Jibalayo. No awan ni Jay ni kagawad duming ah. Diyak kaya ta makita nak nga gipadas. Ay, awan ni Duming ijibalay. Intan. Ala, awan matagbati dito eh. At dadatatang dita barangay park. Ibagak ta umay da dito eh. Alam, umay kan. Dumagasta di tayan ta. Hello, Rosa. Nanang, anda kamin kin ni Misha dito balay. Anya di kinunayo adamagan nyo? Ni Misha, naggapan na ka now? Napan ka no nag-shopping. Kasta. Anya ka no tiginatang na. Secret. Di na kahit ama-amuan ti sa bali, malaksid ka niya. Aya,
Uray di mo ibaga Rosa ang muksan. Kat nasaya at launay. Ha? Anya ka nasaya at nanang? Ay, basta secret kumut Bareng mga bakak. Adan to pa merienda tayo. Anya? Saan kayo ang maawatan, nanang? Ay, basta secret kumut Sige, bye. Bye-bye, Rosa. Jaran! Kitaan na kun, Manang Rosa. Wow! Nagpintas kan, Misha. Ay na, bagay mo lang unay, tibadom. Talaga? Ala! Saan ang maibagay dito panagsaom? Ha? Ay, amo kon. Adulakit diti mangdayaw kan no makita da ka kan ang mga lusaan da kapayan amalasin asi ka ni Misha. Oh, mga mo, Misha. Sikat ipagsasaritaan dagiti babalasan kan paparo. Imaduda pa'y kit din nga umay tumultulong diti barangay pahig. Iso anak kadaldalusan. Napintasan to'y entry tayo iti cleanest and greenest barangay. Talaga, Manay? One minute. Basta ilamlam muyot kan isui-sweet mo pa. Rosa, good news. Oh, anya day ta? Dakil ka no tinamnama amaala tayo ti first prize a premium. Oh? Uy, Misha, Ha? Kagawad? babae ka? Ay, wan. Iso na nga baka kitipustaan. Ano niya? Kuya? Nagpipinustaan mi kadagiti oposisyon ti panagbabae panagbalin a babae ni Misha. Kat na nga bakak, yibos tayo apag merienda di inaabak ko iti pusta asang aribo a piso. Ayos. Dakil tumatablo out no pudno tinaypadamag kanyak. Aba tayo ti makaala iti first prize. Apaw? Pudno, kagawad? Wen! Nanay. Tangay, nagpakababae ka na. Babaeng babae ka na. Itultuloy mo na itan, Misha. Ma'am, agkraskin ka ti baro da mayor. Oh, anya kay. Anya? Ang paiso, Chairman? Ayos nga roda. Ayos. Mas ayos tumanan datayon ti kadalusan na barangay. Gapulaan ta nagpakababae ni Misha. Ano na dyan? Natagtagainap ka. Kagawad? Ada ni Manang Rosa ijabalay nyo? Misha, saan ka natumboy? Ala ni kagawad. Kaano pa yan nagtumbuya? Ay ko. Ay, awan, Misha. Domi, mabali namin. Dom, di ka pa'y maturo. Saan pa? Ada ngamin malaglagip ka. Anya? Anyat mo laglagip mo. Di ka di ex mo. Anya nga ex? Ada ayam mo nga ex ko. Malaglagip ko lang tayo natagtagainap ko a kandidato a para mayor dito ili tayo. Isurat ko kuman kay. No, agsursurot kay tayan. Nakalpas kan saan? Saan nga istorya dinalpas ko? Anya nga ron? Pagkakatawan. Nagkontributa. Jay kulom iti Iloco Magazine nga agkatawa ti mayat. Okay. Ada nga ta makakatawa ijen surat mo. Bareng Ay, pasaag man. No nga damat may contribute ko. Ay, sayang. Na-email ko. Aya, nay nagalibtak kan. Ita lang nga ma'am. Kasta talaga ti kinalibtak ko iti na iti trabaho. Sa bagay, sigod nga amok na alibtak ka. Dumlawak lang amin.
Anya mati madlaw mo. Di kan sama tunay mapanay di barangay hulan. Ka? Medyo busy ak nga minita. Adda awat ko alo di drama production. Kamatag ti kota, dandanin malpas ti kontrata di producer. Isumot lagayam. Uy, Doon sa una yung ti pakakumikuman ni tatang iti barangay. Mas daawak laeng, taapay adi na kaawagan tapno mapan kamot iti barangay hall. ha? Isa par mo ti mapan ni Jay, Gagawad ka, Dom. Tulungan mo't ni tatang, Amom lang arudan agrabi dagi oposisyon. Uy, mapanak tao. To? Kaano? Amang ano lumagtaw? Bayam, mapanak no bigat. Pasanti pasagid a sermon ni Rosa. Pinanawan na kon dito salas. Maturog na jayon. Ano apay nga nataw-tawon jay suratek kuma. Ano? Sakat ag sasarunumot ti panagnangangak. Jap malapdanan na ito asuya. Ang makiinagaw di pampanunutak ng bagbaga ni Rosa. Nagpaisumot naman. Kagawa dak. Ngamjak mat unayan mapmapanig di barangay haul. Ay da. Kumusta nga nagpaison ijay? Hindi la duty kas officer of the day ti ipapankaw. Mapanak no bigat. Tungpalag timbagak ka ni Rosa. Magusto ak man timbagam. Gusto ka kagawad Domeng. Kasapulan mo't atalaga ti panag-relax. Kalpasan tinaldaw nga aramid. Uy, panang tulong na ita makapasalon at tibagi. Na ito ikat maarami na bukod ti masaknan para iti naragsak ken nasalon at apanagbiag na. No, disidido ti tao. Anya pa'y dagiti daduma kasapulan nga aramiday. Saan tayo may taliplipatan ti regular apa nagpakita iti doktor. Monitor iti salon at tayaw. Wen, mamatiak dita. Tati regular apa nagpakita iti doktor. Katnas ken launay. Tapno maamuan tayo no adda sakit tayaw. Karaman dita ti panagpakita iti dentista. No permanente pa lang nagtingipan niya. Tati ngamin regular apa nagpakita iti doktor. Pukawon natin nagduduma atensyon apa kaburiburan niya. Nay, apayasaglaan. Uray si kamot Ay, oo na ya. Ituloy mo. Agkumkuminto aklaan tapno madugsak tituturugam. Sa anak mo basta makaturog at magsasauak. Ay, mayat. Kaslakla professor amang lecture dito yay. Sana dakas, ibingay mo ano anya dagiti pagimbagan nga amam. Pakaragsakak nga i-share dagiti mabasbasak. Nang runa ti may papanitis salunat. Nasayad no kasta kagawad Domeng. Likturam tuman dagiti tong iters nga oray la agkat katudwan amapan iti ayuyang da. Kung ngagpaisaw, karaman lagi jay a problema dito nagbugsutan. At ang sapay na COVID idin, katutong its da.
Makabanno ka talaga ng iti kabarangayan. Aging gaita, anda pala mang namnama iti ayuda. Adu nga minan ti agrigat. Epekto ti pandemya. Unsa, isoreta, barangay manan ti pagikarunda. Saan pa makawawat dagiti daduma Dagitay sadot ti kasta. Husto ka rita. Ala, tinungtungan na kon. Ada pa pananikan nanang. Napan ka di barangay hulitay? Saan mo? Papanan nyo ya? Ing kami aglo-alo ijinatayan. Daman natayain? Padamit. Di na pa impadamag barangay hulaya? Ay, huwag gayam. Nangag ko gayam di sasawon na iti kapadak akagawa di tayo malum. Manaktak ka talaga dong. Ni, sunti umawawag. Ay, hello, nanang. Ay, Rosa, yan mo ngay. Agkamata ako na mga uray kan ka. Ala, sorry, nanang. Iduming mat ngamin, tungtungtungan na kitin. Ay, umaya kon. Umaya kon, nanang. Bye-bye. Dom, makamuka dito yan, Makaungutan ni nanang ang mga uray kanyak. Agluto kan tulat na basita, enta mang rabiikan tulatan, ta sigurado ang marabyan kami. Ay, nakabasulak man adi na orasin. Nya. Biyang lada tao, tagpaspasensyan. Salbagdagitan. Umanay man lang ay na po. Naman rin sa probleman. Ay, ado, tirum-rum sa problema dito barangay. Manipod pa ay nagpandemya iday. Awan, awan mo't maramidan tayo. Sumurtlatan ka na iti order. Adda tayo ditan. Awan problema no may papan ka dagiti lintag ng ipapaulog ti gobyerno. Awan mo't chairman. Dagiti ka barangayan ti super kan major problem. Reklamo dala reklamo. Agsasanggal at ipakariribukan kadakwada. Relax. Sus, sana na kita ti pakestresan nyo launay. Take care di ta presyon nyaw. Ta mga ag-high blood kayo. Aniyan. Dagita ka ti pakes-estro ka kaon? One might. Take it easy. Do not overact. No sana makaawat na kita reklamo. Bayan nyo nga isura ti may stroke. Joke. Ay, sana joke. Husto yung bagam dumeng. Madi, chairman. Agbanag akasta, no saan tayo nga aksyonan nida. Tano na stroke ni Pulano, wino Pulana. Ipabasol dan tumod lang kada tayo. Gapo ta ibagadan to no action at all. Naitama na. Ay, talaga narigat ti makapudno. Hanggang relax. Take it easy. Mang panunod tayo man kiti ti panglamlam yung kadagijay sadot nga aging gaita kat agor uray iti ayuda. Anya nga ta, ti kasaya ata na panglamlam yung. Daita ti assignment mo, Domain. Anya kumamot kay ti pangay ayo yung kadagita nga agriklamaw. Ay, daita ti problema. Saan tayo matabak nang? Dataw la ko man ti mangtad iti trabaho a pagbiyagan da. Kumaa, awan mo't mabalin tayo. Awan mo't pagpaswil daw. Kastanto ti ibagamin Hay naku manin. Manipo di pandemya. Ayuda latta ti sabong ti dila dagitay sadot. Wen ayuda manen gapo iti bagyo ti isyo ita. Saanan nga ayuda iti pandemya. Mala, sapay kumatad danto agsangpag. Tadida kam tuket pagbalinan nga ayuda. Hindi lagi dawan no kundi dalusak dito italan niyaw.
tangdanan da. Amang ano makaala kayo ti sa gubanit yaw ina. Napuduton ti darang ti init. Uhu! Kasta ti kunam, kaimot ka. Sino ka bakla aya? Ah, Takayat mun siya pay abukudan ti grasya. Ang nagapok niya pulakay. ha? Sino nga apula kay di pagbagayo ina? Apay, di mo amaw niya pulakay. Kaimbagan na tao day jay. Jak amo na ti bagbagayo nga apula kay. Di ko maapu ko yo ati binaon niyo nga may makibayanihan. Di pa nagkunayo. Awan may tulong ko. Kapata, bakit akon? Ina, Di ka pa sali-sali. Anyat nagan mo ya. sandak sapay nga amon ina. Di tak may lasinain. Di ka pa sali-sali. Siya bakla. Sana ka bakla ina. Kagawadak di tinagbugsutan. Ay, awan bibiyang ko. Ala, aglisi ka. Ha? Manaktak kayo di pa nagsagad ko. Agkabaw at talagang na ti bakit. Adlakon na kayo nga imot. Nadamag ko nagiwares kayo iti ayuda iti kalman. Apay nga awan kanyak. Nay, anya nga ayuda day jay kakang tinap. Awan ti amok nga ayuda dimteng. Na, imposible di mo amaw. Presidente ka, di mo katamon. Ay. Sana ka presidente. Kanawan day ta ayuda ang ibagbagayaw. Nagistambaya ka, nagsagad-sagad iti kalman. Ngam di dakit dininikan. Awan asiyaw dito'y bakbakitan ng nabakas. Di yun amo ti sasawin nyo kaka. Ay, sika nga ubeng. Agbuniti ka man ta, mga numalamisan talulunam. Ay, di. Ayan ti bagbagam nga ubing kaka. Damagan na pailaan. Sikati ko na. Agawid kan. Ungtan na kaninang munudi ka pailagawid. Kaya't mo ta saplitan ka. Ayan na tayo saplitan. Ay, nakaro di ka mo na to yan. Ay, sikat na gawid, taginanaka kitay. Ang mga nuwag sakit ka. Kung matlan ka lalaygan kan. Bagbagan na kit din. Awid! Paiman, ayan tayo saplit ko na yan. Nay. Ay, dahil kapag kaikman ti pang pangawid ko Ay, kinangaweng. nakita ng tipaggaik. Ay, delikadon. Taray, gusting. Takbo habang may lupa. Ay na, Dom. No kasta may stress ka lang, no dakay di barangay hall, hindi kan mapmapan. Tapno siya kumat, di pa kay-stressan ni tatang. Wunan niya. O ano na, ang mga no agatake adi na orasan ni tatang, no madagdagan pa ng itiimbagbaga di agkabaw, ani ina tinap. Sa bagay. Nagrigat at talaga ti sasaaden. Ngam tayo kunak manay. Ano san ta talaga akasta? Aginggat sa dino nga tamot nga iti pagpatinggaan ti anos di tadom. Aginggat anda pa'y makuna nga anos Aginggat maibos kunakaon. Kat no maibusan. O di quit. Agikatan na tayo di makaanos. Kasta kasimple rosa. Nay, itamang pay lakay. Di ka mapana di barangay haul. Mayat pamlat ko kuya-kuyam di tatumba-tumba. Padasan mamutag kuy-kuya ko'y ngagmalmalam. Ay, Malmalam ka dita. kastay ko na ni Dumeng.
ikan mo titi panawon ti bagi. Ken panunot ama kay nana. Ag-relax mo't na tao, dadi kat paasigla dagiti reklamo, kas kadabasawang ti kabaranggayan ti mangmangeg. Aya, Para maminsan lang, Marta. Ay. inkidam na. Di nagsingaanan sweng. Alawag, mapanak dya po ni Raria. Kitaan may mamut kan rusa dya negosyo may. Bareng ada may masaya gaging ga malam. Anya dya magakam. Kaslay daw tawat kamutin nga tamanan matay. Ay, pakawanan nakapaw. Anya, adala kay nga agkabaw ang nagkamang dito balay. Wendom, nagdaguli. Imbag ata nakaturugan apaman anabsaw. Masaya at. Jesus, agkabaw. Narigat ang kasarsarita ng agkabaw. Kas kani ina tinap. Masyanak ang masuron no dagduma. Ay na, Dom, agkabaw nga ruden. Imubingan ti panunot na, isuadinan ang moter aramidan kan ibagbagana. Pinagsasawan na kiti barangayol. Ori ni tatang. Anya? Anyamat nga ti kunan ni tatang. Awan. Imbag pa ni tatang at mapasensyaan nan sa. Ngamsyak. Ay, danda nila ong takitayan. Oh, anyat nagan nila kaya nagkamang dito balay. Taga, kano? Taga anaw. Taga, kano tinagan na. Di na mo, no? Taga ano? Ay, delikado man na ita. Pakabasbasulan manan ako. Saan apakabasulan? Tinulungak mo. Mabisin ka no, isa pinakan ko. Pinaginanak di tabakan ti akwartong. Todo alagat ti gobyerno kadag ti senior citizen. So aman manon ti matay a senior. Ngam, umaduma dagitag kabaw. Gapiti kabakit kan kalakaydan. Naglakayak dito isapin ko ngam aking gaita. Di damat la irwaran jay gamang nga iduldulin ni Apo Lakay. Sumruman ti kabaw to'y nataw-taw alakay natang. Anya agamang kakataga. Nay, siyak sa ti kasasaom. Saan ataga tinagan kao? Anya nga ro tinagan mo? Timpaw. Isan samot anagan ti tao day ka. Ay, di ka man mangisoro. Who are you anyway? It's Siak ni Gusteng, kaka. Paglalok ti magbagana. Ngam di namat lam may lawan ngay bagan no tagaano tapno may tuntun tayo. Ipapublic service tayo ni ti radyo. Kapilitan Kitaan niyo ti aramid yaw. Limalakyan kayo at sismoso. Pagsarsaritaan me, no kasano amamuan me, no tagaano kayo. Kano kasano amay tuntunda kayo kada iti kakabagyan niyo, apong. Ay, langgong ka nga ubeng. Apon nak, ituntun nakit din no, iti sa dino abakas dita. Ti ambom, apo kam ni Domeng? Apo kukmat at alaga dayta. Kakaasi ak anangaw awir idi ubeng. Inis is one naktupay. Ita, di nakit am-ambaon. Ayan tay gamang nga indulin ni amam. Irwar noon. Anya agamang. Awan induldulin na di amang ko agamang. Ay, di ka man BBM. Katno, tuni-tunilada ti gamang nga indulin ti amam. Ayan nga minan ti amamon aya. Saan ka numot apod no anatay? Nene. Anyat sa sawamon kakatimog. Ay,
naitim og sakit ti Duming. Ay, Di ka man sumampitaw si ka. Ah, Ubing ka pa'y Kurt, awan amom ditoy. ha? Ayan nga minan ti amam si ka BBM. Ha? ah, Tatang, ah. tiyamunan sakit siyak ni Presidente BBM. Kasta talaga. Makamu ka di kan Duming. Marcos? BBM? Ay, nyalakit din kastoy. Nagtagtagay na pakmanan. Dumi, mabali namin. Kasano daytan kagawad Duming. Di mo't absent ni kagawad Andoy iti duty na di na panalawa saya. Oh, Chairman, agap apa na kano kan bakit na? Iso saan na nag-report? Ha? Ay, katita absent manain. Agap apa na pailang ta iti asawa na? Dahil santay nga mo. Mamantay lang no ag-text kat ibagana tirason. Ay, Dahil, isumot na ito yung mawawag. Hello, good morning, kagawad. Ay apo, siyak na ito'y chairman. Siyak abot imawag ta di makasao din limpyo nila kay ko. Sino ito? Sino dito? Sino ti asawam? Ay apo manen, ni Shano. Ay, pasensya. Sorry, kadpay siyak ti asawa ni Kagawad Shano. Siyak ni Balbina. Si kagab ni Balbina, kasukat na di busya. Ay, wanya, oray sinukatak ni bakit na ata, nataymutin, na COVID iman. Naguwan. Isan na nalibasan ni COVID. Apay ni kagawad, anyat na pasamak na tako na masana makasaoy ti limpyaw. Ay, nagapwa kami nga. So, nagkabibaw din subil na. Kan nagkirip, dyan kan nigid ang mata na. Sumanaon tumot gamin. Sanak paila minulmul lagatan. Iso nakanap na adi. Anya, apay, nagan ano ta nagkabibaw ti subil na kan nagkirip ti may sa amata na. Pinasubsubak piman. Anya! Ay, isus po. Iso nga, excuse paila ang nilakay ko, Chairman. Pangaasim. Bye. Sige, bye. Ay, apo. Ay, inidap na mo. Salbag ni Ayat. apa Chairman? Salbag ko na yung agkatawa kayo. San tayo nanamnamaan nga duty ni kagawad siya nung officer of the day. Imawag di bakit na. Ni Balbina, asigo na buksingira. Apay ka now? Ay, pinasubsuban na kano ni kagawad kat nagkabibaw, pinagkirip na kanupay, iso asa na makaduty. Kanya, ay, hindi nga mo tayo adamagin. Ang agpaiso nga tayo ta, uno, pambaritis laang. Bayan tayo pa'y laang. At danto ba unig nga ginlalabas ije balayda. Bareng no makita da, no pudno ang nagkabibaw ti subil na kan nagkirip ti maysa amata na. Di nag-urayanan nga agar mo sa Rosa. Nagmamiak nito si nagti barangay hulay. Kasta, saan ka matla makaawit nga agsurat? Saan na ta siya tag-duty? Kapilitan. Aya. Sino ko matag-duty, aya? Ni kagawad siya no kumaa. Ngam sana makaduty ta pinagkabibaw kano ni Balbina. Ano yan? Saan man na atilay rabrabak mo, Dom? Saan narabak na ito, oy?
Saan la ka no pinagkabibaw ni bakit na, no di kat pinagkirip na pa. Na black eye ka na. Naaramid ni Manang Balbina ti kasta, kinikagawad siya, no? Uy, isungag suratak dito yan. At damat laptop dito barangay hall. Iso palat pagsuratak ah. Sige. Ay, salbag. Anyan ni kagawad siya, no, alias Andoy. Andoy apambaritis iti napanatawan. Aging gaita a 2023. Andoy pailang. Di man la nagbaliw. Anya nga ron, katatao na siguro na. Nagrigat kat ngatan akabalay ti kasjay dom. Nairumot nga tan ni Balbina. O sige, dadya lang Rosa. Bye. Kapilitan ngagmalmalumak manan dito opisina ti barangay. Mali ah. Ang mga numakatong lepak. Kababain ka na iti umaya ka barangayan. Lumadanon dak na nakakulob. Iso nga agwat-watak man pa tapno mariing trik na. Rumidepak tulangan inton alas 12. Waring no baka umay tumot lang ni kagawad. Siyano alias Andoy inton malam. Saan ka paya pumanaw? Nasakit ti tuktok ko. Ay, pasensya ka, no jaklat ta maibel lang ti dadu maasaok. Wan bakit ngam. Ado ti absent ko ni ijay duty ijay barangay hall. Amang ano ikatanda ko nakagawad no sa anak pela nga ama pa nag-duty. Ay, makaammo ka. Di na kun masangpetan no ipilit mo ti pumanaw. Anya? Agsina talangan. Ay, sana. Si katibiyag ko, Balbina. Oh, Balbina, tibiyag ko. Akadungo-dungo. Kisman nga rod. Anya akis, pasubsuban ako na mata. Ay, saanan bakit? Agruam kamatan. Ay di uray manibagada, adila kumpormen ti pasisim ko dita. Apay, anya manan ti pinasiim mo kadagad barangay tanaw. Gaputa ka na yun asa na makaduty ni kagawad siyano. Ket nakadado ti pambar payaw-awag na kinibakit na. Napanunot ko apasiim. Apay, saan aya nakapapati dagiti ibagbaga na arasaw? Taapay kat pasiim mo pailaan. Kanayon, nga darason na nga rod. Isu asak pa'y nga i-report ko, mga laak pa'y itinatalgad nga ebidensya. Yabot nga ebidensya nga iti maalam no pasiim mo. Kumpurmiditan na. Basta makapaneknek asa na pudno ti imbaga ni siyano ang makagapo, iti di na panag-duty kas officer of the day. Kang runa di masansan, panaglangan na iti regular session may nga opisyal ti barangay. Tikot nagado arum sa problema yu jay kagaawad ang nabirngasan iti antoy. Day tangarod, under talaga. Makakaadamot ten na problema day jay nga Andoy Winusiano. Kahit anya nga roti aramido niya. Agba nagamay katakagawad, no di pa'y lagbalaw. Kaya samot kami lakyo nakabalay na itan ti agar aramay.
Pagkunamit. Daytoy akit bukod ko apalihew, gustay. Ala, dayton binaon mo nga agsi mo nagpaliw ti mangibagaken ka, no anyat na paliw na. Taisumot tinapaliw ko. Nagpaliiw ka, Mat? Sana naigagara. Naira na alumabas sa kanya balay da andoy di kalman. Katapaw talaga nga andoy ni Sianaw. Nagmayat kit din ti panang bambantay ni Balbina anak kabanigas. Buybuyaan na ni Sianaw iti antigripo da. Ay, una yun. Apay bambantayan na. Tamadama ti panaglablabana. Anya, ni Andoy alias Andres Cadasiano, paglablabain ni bakit na? Oh no, nakitam ka di mismo. Pinadagasnak pa'y ni Balbina, idi natalyaw, nakalumabas ko man. Nukasta, nakitam. At talaga tilangan ni Siano alias Andres. Nagaduan nagan na. Nagkabibaw ka dimot na tisubil na. Kirip ka din. Saan mat? Nakatatar mat. Kanya nagkabibaw ka na kirip ti magbagamot, kustay. Saan nakabibaw? Saan? Silang nga raw aglablabang nakatataar. Apay ayaday takabibaw ngay bagbagam kas kadakirep. No saan nakabibaw? Nagkabibaw idi kalman. Kawatan na kinaulbod tinyawag jay tagabugyas nga asawa na. Aniya? Awan samot tao dito'y balay da kagawad anoy. Tepay lang agtuktuk-tukak ng awan matla ti mangilukatin. Agtuktukak pa'y maminsan. Ay, naimbag nga oras mo, Balbina. Kastamat ka, Rosa. Good morning. Ala, apay good morning kunam kat agalas 3 iti malaman. Ay, kastagayam. Kaririing mila ngamin kanila kay kuya. Kunaklano bigatan. Naturog kayo kalpasan ti pangal daw. Ay, ala, nakasinga aksamatan. Saan mat? Ay, apo ka nga. Naturog kami lang mat. Sa balin sakit diti pampan munutem. Sino aya day ta mahal? Ni Rosa, mahal. Mahal tinawag ta. Apaya di mo pastrakan. Umay ka, Rosa. Pagtaktak daram laditan. Ay, saanan kagawad? Ibagaklakin ni misis mo ano kayat na? Umay tumat makimiting no kayat na ti makimember iti grupo mi ababae dito barangay. Kastaya. Ay, apo. O sige, umayak to makimiting. Saan mo takabibaw ni kagawad siya, no? Dong? Ni Sianaw, alis andoy. Nakita? Wan. Ay, nakasingaak paikit din, Naging dadagasak ngamin. Anya? Wandom. Katdayjay. Nabayaga ka nagtuktuk-tuk. Idin lukat ni Balbina ti ridaw da. Kaririing na. Kat rimwarmot ni kagawad siya no iti kwarto da. Kat nakita ka saan mo takabibaw? Ay ka, edi kalman na dyan. Imposiguron aja kabibaw na. Wan nga taa. Mas dawakit di iti da dya Balbina. Kas lalaki no aggargaraw. Ngam saan mo't alak yun? Kas dya talaga ni Balbina. Iso abagay dala unay kini kagawad siya no. Nalibtakit di ara dya nga alias andoy. Ta nangisangpot adagos iti kasukat ay di buo siya abakit na. Ang man yan.
Lakyan samat. Si kamat, Dom. Kumpurmi mo ti kayat, No di da makapagtunos, kat sina ti kayat da ngagpadpada, o di sina. Anya, naglakan. Kasta ti kayat ti daduma. Iso nga adu ti agsisina. Ta syempre, no kanayon damot lang agap-apa, awan matlat serbina nga agasawa dalata. Sa bagay. Iso nga ron nga adapay saanan amamati iti kasat. Tapapilla ka nun dayjay. Pagbasulan pa'y kit din takundi sapata dagiti agkasar iti sango ti altar. Sa di damat lag tungpal. O di nakabasol dan kin ni Apo Diyos. Anya, Iso ayusless ka no ti kasar itan, Dom. May mayatan no agdan nalatan dagiti agin nayat. Tano di dan tumakapagtunos, nalakan tulat pa nagsinat madinsa dayta kapanunutan ti dadduma. Ay, madikan ka Tasaan mo anapadasan tinapadasan dagiti agkunkuna iti kasta. Siguro, ang madi. Para kanya, sana may parbeng. Naimbag nga orasyo, Chairman. Naimbag man. Tanasurutan mo't latidalan nga agturong di opisina ti barangay kagawad. Saan kumot analipatan ti dalan, Chairman? Talo asisyon asaan ka nakatindar. Ustuak ka day. Wan, Chairman. Kat pasensyaan dak ko ma. Sana siya ti pagdawata mi ti pasensya. Nudikat dagiti kabaranggayan anang ipatugaw kin kakas kagawad. Chairman. Kayat ko nga ibagam dagiti rason no apay adi ka nakaatindar iti talo ang nagsasaruno asisyon. Punno ka de, ani bakit mo ti agar aramid iti pambar, wenno sika mismo ta masarot ka. Idi damo, agsakit ti rusok na. Ket malamin unay. Nagpakpakep-kep kanyak. Idi kwan, di nagmat palubusanan. Sa idi kwan, nagapa kami. No kasta, tingarod rason iti damo a panagabsid mo ket kep-kep session husto akaday. Awan, Chairman. Ta idi kwan, naiturog kumatan. Plus, turog nga rod no kasta. Ala, mabit lang ta isurat ko dagiti imbagam a rason ken ibagam pay. Kep-kep session. Dita, naisurat ko ti number 1. Anyat di may kadwa rason. Kwa. Adda di nagparik na nga ani nga as iti balay mi. Idi kwan, nagnirebyos ni bakit ko. Kat nagkumot iti kwarto mi. Anya, imal-aldawan at daal-alya iti balayo? Kasta nga road, Chairman. Gaputa, jak mapanawan. Tama nga numatay iti nerebyos. Nakipagkumot ako na. Iso nagabsin ka manayin. Ta nakipagkumkumot ka kan bakit mo? Kapilitan Chairman. Kuray. Kumot sisyon manayin. Dita, sa idikwan, nagapa kayo. Husto Well, grabe day jayan. Tamalaksid at inibabnak, tinisnugnak pa'y. Iso nablak ayanak. Iso nagabsin ka, iti may katlo adarasan? Well, kababain dagita arason ko. Agpay sumat. Pangasiyo, Chairman. Sandak nga ikatan akagawad. Imbagak met amin ti agpayso. Sa anak anagulbod wino, nagparbo iti rason.
Saan aya nga adda tay pagsasao ako nana? The truth will prevail. Saan aya, chairman? Isalakan na kati kinapudno. Kunana. Imbag, tada kaitan, kagawan ng daw. Kinalubusan na kanibagat mo. Di na kumamanan palubusan ngem. Saan nga iso ti masurot? Ne. Apayakas tamot tenti ko nam kagawad. Basta, aglablabos mo't ngaminan no daduma. Anyang aglablabas? Di mo ko na nga inapanakamanin. Saan mo't kit de, ngem. Talagang aglablabasan? Maumak pa'y no daduman. Ay. Naturay launay. Ti kayat na, banbantayak latan. Ti kayat ko asawan. Aglablabas ti panagayat na kanya. Hoy! Hoy, ay, kwa. Sino tinagkuna pumanaw kay Jay? Wala, di ka nagpakada? Balbena. Nito birbirmasan nakitan? Napunwan ako, ampang. Isungag sinatan. Ay, apo ay Andoy! Isinanak idintungagi na wakon! Agpaiso? Wan niya! Masikuga kun Andoy, mahal! Nukasta. Agawid ang arudan, bakit? Bantayan ka. Ay, salbag ni ayat. Nalpas. Under disaya at talaga. Nalpas. Sana na pambar. Sana. Ay. Nagtagtagayin. Pakmanain. Dumi. Mabali namin. Mapanakon, Dom. Agudong kayo ko ni Nanang. Saan ko akadwa ni Nanang? Tada ka no aramidan na. Mapan ka iji po ni Rarya. Saan? Adalang kasi nara ko a batchmate ko. Saan kang agdanag, tababae, saan alalaki? Awan mo timbang bagak. Di ore lalaki. Sa anak mo't ngagselos, tagtalagakin ka. Apo? Agpaisawan, Dom? Un mo't. Siyempre, ay-ayatin ka. Isong agtalagakin ka. Anyan. Nalangarudan. Mapanakon, kat adakan ka, no, agsurat ka, wano maturog ka. Anya. Sige, nga. Okay. Anyan, di asawa ka. Ay, panawan naklaro din. Anda pala kidag na. Anda ka no kanyak, nagsurat ka, wano maturog ka. Kat iti ending, pulos asaanen anasirayan ti isem iti rupa ni Miss Bakbak. Kanya nga ta. Ending nga ta na ito yan. Saan ko pa nga ipinalti ending na. Linayak man animbag ti paggibusan na ito yung istorya. Iskamat ti sentro na ito yung short story, sursuratag. Gusto pala ti may papan ka na iti nagduduma nga issue ita. May papan iti Marcos administration. Taano ti masuron no dagito iti tema. Saan ko amawatan ti tao? Kasi ti issue, may papan iti kampanya kontra illegal drugs.
Pinag-resign pa yan ti DILG Secretary na ti PNP Generals kan Colonels. Anya nga tanda ito nga isyo. Ado ti maparnuay kan mabukal nga istorya gapo iti COVID. Nga makauman na dangdanggan. So linayot ti inding na. Anyan na ito. Karintaran manan natin gayam ko at uglap. Apag isumat kita iturog ko pa. Barang makaitagtagay na pa kita napimpintas nga ending to istorya ka. Anya nga taaya kita tiskam na ito. Ado ka ti klase tiskam nga arami dagiti manglaklakalay ti kwarta. Dagiti manggungundaway ti padada atao. Bareng no makarasanton lang ito idadumang iskam. Nang runa kat may registeran ti amin na SIM card. At nga tamat maaramidan na ito. Tapno mapukaw na kita scam ka na iti cellphone. Ekat na iti istorya. As sino mat nga tati involved dito. Anya nga tati outfit na. Nakutong ngamin kan karantiwa iti imagine. Dorodor ti langit. Gaputan nakutong lang arodain. Nagtayag pa. Kubukas la sumirok. No mayroon na rumor iti nababaari daw. Anyan ni Gusting. Addaman nga tan nalipatan na apa itulod na di barangay hall. Nakabaybayag lang arudo na nagrubot itay. Ni, saan mo't gaya mga isuti umawawag? Hello? Hello, Nanang. Oy, Rosa, si kamat gayab. Baro tinambar maaw. Saan? Number tinamamok, akinasinara ko dito'y ili daytoy. Adda kami dito'y ili. Aya, kat apay niya mawag ka. Agsapsapol iti pagkasiraan na. Damagak man lang, no kaya ti apaabangan day ta kwarto di ta sirok ti balayo. Ah, ay, Agsapsapol iti pagkasiraan na. Iso nalagip kayo. Ijay kumabalay awan mo ti privacy na no ko ah. ay saan lakid di delikado no na arte? No, kayat na lakid di Imbagak mo ti tsura ta balayo. Kayat na makita. No, mayat kayo. Alakit kuyugam nga umay dito'y Kun ibagak pa'y kun tatang mo Sige nga rod, Nanang. Mapan kami pa ije punerarya. Tay simpak lang dagije mapanawan ije opisina. Umay kami adagos. Bye! Bye-bye. Mayat no kayat di kam amo ni Rose at agyan dita sirok. Patarimaan mila ang tirikap titawa. Kun ipatiles ti CR. Napintasan. Kasta tinyawag ni Rosa. Sikaban kid do kayat nalakid di Kasta mati ko na ni Rosa. San ka no anamik kiday di agayim na? Sikaman bakit? No, kayat na di tadi. Isupay pakitsinda mo. Kitabang na. Ay, wala. Mabiro kam, ay day tang orag malmalum ka magmag na di ta kalsada.
Kutun mo't. Ay, pakita ba? No kaya na, sige. Basta sana na arte, iti pagnagdan. Ngam, nasaya at mo't lang at tao na jay. Amangan mo't no kadwa dagiti akyat bahay gang. Saan mo't nga ta at mo mo't ni Rosa? Ambom bakit? Narigat yag talag ka dagiti kabarbaro amam-amom. Don't trust strangers, bakit? Anya ngay, kayat mo dito'y, madam. Wan, nana. Na. Naimbag dito'y ta bali syaklaang at talaga ti agyan. Solo flight ko ako nada. Ay, addan to umay akadwak. No, matuloy Jesus Mario Joseph, kamalig ka. Di boses natin kinakutong na. Ala, bayam, madam. Ta mga yabak nga rod iti karpintero tatarimaanan na dagiti regap ti tawa, agraman ti CR. Siyempre, tarimaanan dati kama, uno katre, tanay, maluglog pinsa. Ay, da kayo ti makaamo. Kaya po, makaalyaw ti boses na. Ay, sige. Kasjay nga rodan, madam. Anya gayam ti apelya daw. Ay, bakbak. Nana. Miss Balkasa Bakbak ti maisurat anagan ko. Ay, daytoy man ti ID, nana. Nagpintas ka, iti dayto a picture mo, madam. Ay, saan la dita picture ko, nana? Mas pay napintasak iti personal. Ay, nay. Bankbook sa dayta nakadiso dita rabaw ti telebisyon yo. Ay, huwan. Kaidis-disukla dita, ta kagap-gapumi nga minidibang ko itay bigat, madam. Nangirwarak mamu iti igatang ko iti baro aref. Apag isaw, numagatang minjay makurso na daak agatangan, ibabamin ton dita sirok letadaan aref may, usar niyon tao. Ay, nagsayatan. Uwan, madam. Kayat mumutlaan, ti agabang dita sirok. Ay, uwan, nana supeng. Talaga nga, agkasera akon dita sirok yo. Narigat ti agsapol iti pagnaudan. Ay, talaga So, mayaten ditoy. At least, secure dak ta chairman pa iti asawa yo. Ay, iwan. Awan parikot. Tanatal na dito'y barangay may. Agkaseran ka dananang di nakaamam mo, Rosa. Wandom. Aya. Asino da di nakaamam mo? Ang mga no ko amag. Anya ako Ang mga no di mo amaw ti kinatao na. Amom kat ado ita ti mananggon daway. Sapay kasla abnormal ti tsura na. Matkit di Ngam gagangay na kano. Kinadlaw ko ti kinaginad na nga gargaraw. Gagangay na kano day jay, dum. Sigud kano nabuntog nga gargaraw. Taga ano ka naw? Anya jay kinunanan. Taga Pangasinan sa? Di mo pa'y gaya masigurado no taga ano? Taga Pangasinan kano. Beware, Rosa. Sapay ijayan dananang ti pagdagusan na. Don't trust the stranger kung narang ano. Wanan niya. Ibagaksa nga ibabawi dan. Anya? Asus. Amang nanyamat ti sawan na kan. Kaya mo. Paliiwam langan niya gayam mo. Ang mga nadamot maday nga aramid na. Ewan kaya? Gumatang sa danarang iti baro aref da.
Ayun, nag-withdraw ni Nanang. Kuyugag to ka no amapan gumatang. Sige, mapan kay taon. Tamang mayaw awan tupay di igatang da. Si Kamet. Anya amayaw awan ti ibagbagam. Ang tatay ko nada, sana mailimang ti kwarta. Agpukaw kanupay, iti pakaidulinan na. Ti kayat ko asawan, ang mga da mapanunot da sa bali agatangan da. Siyempre, makisayan, di igatang da. O di mayaw awanan, di budget, para ti ref. Kunaklakit din nun niya itayan. Kinawan pagdanagam. Tasigon kan ko anak at batch ko kano iti high school. Saan ko amalagipin? Makitam na ita. Saan ko abasulan? Manglimlimo laang. Basta adot amo na maipapan kanya. Isa na mati akmutan akabatch ko. Sino nga talaga umaw-awa kanya? Hello? Hello? Siyak, daytoy. Sino asi ka? Apa nga mong tinumber ka? Siyak ni Miss Bakbak agayam ni bakit mo. Intad ni bakit mo kanyak tinumber mo. Anya? Anya tiga po nang internakin ka? Siyempre, tapno maawagan ka may papaniti plano a negosyo. Ha? Anya ang negosyo? Apa nga ramraman nak? Anya ang negosyo na tayo? Ibagakan ka. Umayak di tabalayyo. Ala, ibagam nga ron ta dungagak. Iba na iba ikon tagitili na baak. Awagak tulatan ni Rosa. Ayabak tulatan, inton makarubatak. Mapan kami gumatang itire. Ay, itay pala anadlaw ko ni Miss Bak. Makumikom na unay iti sinapon na. Awag sa nga awag. Adan sakit na rugyan nan anegosyo akas iti kunana. Isturbo mo dati nga umawawag. Hello? Hello? Da kayo ni Nana Sophia? Sophia Kayabkab? Ay, wan. Apay, asino ka? Siya ni Mr. Rason. Kaya't kayo amo na imbag. Anya, hino asino ka man namang lukluko, awan panawon ko kan ka. Sa anak amang loko, Nana Sophia. Aguray ka. Amunak sa atalagaan niya. Wen, am-amu ka. Isungarod nga inawagan ka. Nagpintas kay tupay iti retrato yo. Siya tayo nag-confirm apakigay-gay ma'am iti ipi. Anya. Anya ti bagbagadan. Sus, ang mga tumay samod da ito kadagit ibagbagada nga iskam. Hello? Ay. Hello? Denggam ti bagak. At the package mo, ano ipawit kanya? Package? Package ka na? Hello? Agpeso ka ditay bagbaga ba package? Wen, agkita ta dito'y ili. Urayan ka iti terminal ti bus nga agpa Manila. Ay na. Anya nga ta package na ijay. O anya, umay kaetan. Urayan kan dito'y. Uwan. Ngam agure ka. Kamot nga amaw ay jaka mo tirupam kung nakumati itsuram. Kasano nga masarakan ka dita ilay. No adda makitam agwapo nga kabanwag dito'y syakon. Anya? Uray tamok tirupam. Am-am mo kayo. Siyak tulatan ti umasidagkin ka. Sige.
Umayak nga roditan, urayan na kaon. Nasiputak ni Nanang Tatang. Nagpailing. Nay, sa dino ti papanan na. Di nakadwa ni Rosa. Saan Tatang? Yakman mo, no, napanan naman. Anya, Mas dawak mat ka ni Rosa. Ta di na imbaga ti papanan na. Ang bayan niyaw, taawagak. kasoy nay. Surutam ni Nanang yaw. Tadamamet papanak. Papanan niyaw? At dalang papanak. Si kalatan ti mang surot ka Nanang yaw. Huwag Tatang. Anya lakit din dagi jay nga gina. Di da ibaga ti papananda. Apag-giso. Nila ang misbak ka ti adda di tabalayta. Nakalukat. Nakalukat ita sirok pag-abangan na. Siripag dita. Mamamok kita ni Diyoso dita. Hindi pala kasangsangput na dita kahit ko ang makasarita. Takayat ko amam-amo anay magngam. Surut-surutin nakmut ngamin ni Sufing tunggal sumiripak dita sirok. Gundaway ko itan. Wan samut dita. Nini. Ang mga nuada dita. Ay, nakabingi mo tiri daw. Ang mga notya muna kitadak dita. Nay, ada ka mo dito'y balay, may misbak ka. Ay, kuna ngamin ni Nana Sofia. Nay. Guri ka. Singkol ka gayam. Ay, san ka nga uyawin misbak ka? Ngam itala amadlaw ko. Ni Rosa. Hello, Rosa, anak. Apang imawag ka? Hello, Tatang. Impagtagda kayo, gayam di tabalayo. Sige, tata. Panawang kayo, pay. Ne. Apay, ayan mo, Rosa. Tatang, adak di daro bayan nyo. Tatang, tingnan nyo na misbak ka. Anya, ay, aguri ka, misbak ka, aguri ka. Teka, sana ka masak ka. Batan na, sigaya ka. Ne. Kunak no, singkol ka. Tagayam, adak kwarta nga inig pilam. Narigrag kami na yun. Ikon kayo ngay gatan ni Nanang itiragday kayo nigpilan na. Pinakaw na. Anya. Sana po di ibagbagam manggusti. Damom, pagkagarte man ka. Ay, Rosa, kumita ka di pang punguta, tapno di makalibas. Kalpasan na yawag tani ti pulis. Tana ka. Patanda na. Salbag ka. Unak tumag. Saan tayo basta agtalag? Scam? Sa bali matakit at scam. Tagayin manag.